Cikonsa video. Hello Babsong. Lam sokon no? Hai na hai. Kahan no tong na Wansa ko hai da. Babsong tini topik ngai sanai angbo kok na tui tini kok sanai. Tahu suzara khorok noi kurungka. Sarjona je kurungnai comment khai di sab kurungka. Tini kok khai ang asu kolok saglak ang besi jorabo tonglak. Tini ani point hingkai nor kaisa photo nugoi mankana. Tabo photo ba video nor nugoi mankana. Agortolar malik ami hinoi je jora bobagra dili samani. Abono tuyoi ang tini abono tuyi video borika nor nukhana je ani channel ko kurungoi tongna rok ke. O Wansa no to ang jolika ob sanani ko korika haije. Tini Agortolani malik Tiprasa rok yakai sabo. Agortolani malik bobagara yakai sabo. O Tripura angka kaisa tamo je jorao India bai sung ungyapuru merger agreement ungyapuru tamo o Tripura স্বাধীন ত্রিপুরা আমো কাইজা 184 জন রাজা অব হাইন মকল মুকুমবই গাঞ্জা নঙ্গই তা সুই অব পরনি ফাই তিনি লাচিয়া বিহিয়া বড়রক অমাইকে নুকজাগই অমাইকে কক সাওই তংমানো তিনি অমসিমিয়াকো যে জরাও আমরা বাঙালি রক টুপি হঙ্গই বেল কানই ড্রেস চুম্বই আগরতলা স্কার বাঙালির Teliamura kar Bangalir ini je somoy sirgoi tongpru chini Sudiprai Bormonji Nugya chini Jitendro Chaudhuri ji Nugya tini abahai kubangma political leader ok Nugya Jonojati Morcha abono Nugya tini je jorao bobagra sapro hingke jotoni khikrugo hor nangka jotono phai sanani jengkha je dino dilliwo program ongmani dino ang kaisa video rika ang o dino samani tongo tini ba khanason hingke YouTube ni bisingo norok nokoi manai koyekjon pagla ada chuda boka chuda phai kok sapainai phiaba chung nukha Jungluka. Amra Bangali je jorao chirikok tongpurkai amkha legal সংবিধানিক ফিয়া যে জরাও bobagra saprungke অসাংবিধানিক
abo সংবিধানিকनि phatani kok sawai tongo tabuk rajtantro ya tabuk gণতন্ত্র tung rajtantro ni kok sawai tongkha bahai nai abo wngkha kaisa gণতন্ত্র kwbangma borok phai sapai omo kwbangma borok phai sapai norok nukha na amoni bisingo tini ani sobse main topic hingka ang norok no sasayako ani main topic hingka bayapsong o je mukuthin raja hinai phai sapainai wansani logi o oklugo kaisa ya khoroksa ya ang masa sima hinjanai mono chung bo manui no chung masa hin norok moi tokhai masa khoroksa hingke borok no hino masa hingke chung posu pakhi rok no hino kongsa hingke wafi rok no hino ang masa se hinjanai bono masa chosma kanoi bujawai haing to manor nuda nukha o borokni mung tamo ang bo belaike saimana mo sungso kaisi belaike tamni bagoi bini ganao nini raja no mukuthin raja agartala ni malik phubo barari nani address rohode hinoi sawai tongo bo munoi tong abo butui Tiprasa nga abono chung Tiprasa hinoi khobai da manung khana khobai da manang norok ang saw kaisa kok norok no bini ganao nung Tiprasa kelayo bin thani problem ngoi tongkha nung bin thani help sandi bohai Tiprasa no ko din chubakla bohai Tiprasa no naisigoi naiglak bohai Tiprasa kok borok sayajat Tiprasa mo omo kok borok sayajat Tiprasa tini bini nogo bin busajuk করে দে bini nogo bin busla করে দে je jorao bini busajuk problem bo klayano o jarao bini gana bachai tongnai je wansa monochuda chubano o je bini gana bachai tongnai wansa bini bago khorang dati sano je bini gana bachai tongnai wansa bini bago justice da sano sannai sabo Tiprasa rok hingke tini sei Tiprasa rok ni hamya khlai tongo hamya sawai tongo abono nugoi naisigoi bo bahai tongoi man karo wali kha munui bahai tongoi man kabo abo butui Tiprasa abono chung Tiprasa hinoi khobai manai tini sei Tiprasa no tini saka hingkai sei Tiprasa no kok saka hingkai tini kwbangma borok kha nangjago tini amhai borok no to chung Tiprasa himaya abono chung kiskiri na nanggo amhai borok rok no amhai borok rok no siniwoi tonedi kuno dino phano norok pogoi amhai borok ni thani oba ani Tiprasa se hinoi kha tora bin thani help sanani thangka hingkai nung bujidi o dino nung te kifilia nogo amhai borok rok se kiridi example rom di tabuk nung kaisa problem mo klai tongkha o rom di nung klaijak ta lamao borom di bini logi 7-8 jona obo wngkha joto buni dofa bo saisung na Tiprasa nung help san tongkha ta ano help khaika di ano chubakadi takuk bo nono nugi haika lai thanai o borok karon bini dol bini main priyo hingke bini logi tongnai je buni dofa singnai bo nono naisigo lai thanai abo bahai jat borok omahai jat borok no sininani nango amhai jat borok no sininani nango ang belai khai jolika haisi o wanjino to jolika o wanjino joliman salai o borok no ang tebsi jolika haisi ani life ni bisingo tini kebo o borok no sinui tongkai kebo o parani borok jodi ani video nai tongkai norok kisa please bini mung bo boroni tamoklai kicha sade haisi kicha sari wanao haisi yang tini asu kurung manglang norok bai ang bisi tonglak ang tabung no thangnai next time norok bai tebo kok salainai nor kicha wan sogoi nai di o borok sabo omhai borok sini bisingo kubangma tongo kubangma
Tin ke kono saya bla. Tin ke kono saya. Ulta sih অবনা আঙ্গন সুগোটা আমরা বাঙালি সাপুরকে খরক সামনে তাফানো ভাই সানাই করে যে আমরা বাঙালি ভাইকে সবাইমান যে আগরতলাকার বাঙালির তেলিয়ামুরাকার বাঙালির ভাগে সবাইমান হেন কোনো নেতা কোনো বরক ভাই কক সাপাই তিনি বুবাকারা সাকায় তমনি বাগাই উমাকে অকরে ভাই সাপাই ওয়ান সুগই নাই দিই তোমরা তিপ্রাসা তোমরা কিচ্ছু বলবে না যা বলবো যা করব আমরা করব এখানে তিপ্রাসার অধিকার নেই এখানে অধিকার আমাদের তুমি যদি তিপ্রাসা হয়ে থাকে তুমি কিচ্ছু বলবে না যদি ভালো থাকতে চাও কিচ্ছু বলবে না চুপচাপ থাকো বরণে দিমান বরণে ওয়ানস মুগাবো বরণে ওয়ানস bahai soli tong bahai ke thungoi tong chin Tiprasa rona panso banai te bisi kok thale ba som pelai hambai norok asu jora kurung mani babai norok bai malai nai next video ang tabo na kaise video upload khainai ang o kok no tuina video upload khainai norok ani channel o jore kurungoi tongkai norok video o thangoi kurungoi mano hambai hor kaham good night jai hind